Lieber Barnes, bitte entschuldigen Sie, dass ich Sie das letzte Mal habe einfach stehen lassen. Aber Sie werden mir zustimmen, dass es viel sicherer war, Michelle zu ihren Leuten zu begleiten. Auch Sie hätten es nicht gutgeheißen, wenn ich unsere zarte Kriegskameradin einfach allein gelassen hätte und sie eventuell aufs Neue in die Hände der Deutschen gefallen wäre. Ich habe zwei unvergessliche Tage in Ihrem Lager verbracht und hatte ausreichend Möglichkeit, Ihre unendliche französische Gastfreundschaft zu genießen. Als sie mich zum Abschied noch einmal küsste, bat sie mich, Ihnen, ihrem guten Freund, liebe Grüße auszurichten, was ich hiermit mit großer Freude machen möchte. Tja, mein lieber Barnes, diese kleine Michelle ist wirklich ein wunderbares Geschöpf. Major Jeffrey S. Wilson, Offizier der Armee der Vereinigten Staaten von Amerika, 12. September 1944. PS: Ich füge meinem Brief ein Paar Nylonstrümpfe bei. Glauben Sie mir, Strümpfe sind der sicherste Weg zum Herzen einer Dame. Okay, Freunde, Operation Market Garden. Ein Klassiker. Ja, ja, und das is grad mit der Infanterie. Pass auf, was haben wir noch? Der Barnes. What happened? Medical supply at your service. Meine Sanitäter. Gleich mal auf die zwei gehen. What's your order? What's your order? MG-Schützen. Confirmed. Yes? Bazooka-Schützen. Auf die drei. Okay, let's move. I'll help you. Geht mal auf die Seite noch. Waiting for a new order. Und die anderen setzen wir auf die Ones. Weg das. Oder so mal. Was geht denn da ab? Ja, da kracht schon fleißig. Und ich muss jetzt da uffigehen. Was sagt er denn? Besetzen Sie die Brücke von Arnheim. Ja gut. Du, warte mal. Was haben wir sonst noch? Da hätten wir, was ist denn das? Eine Basis? Eine Basis ist immer gut. Allerdings muss ich jetzt nervig immer. I have to get there. Oh, schau, sieh. Let me through. I'm a medic. Achtung, da kommen wir. Die alliierten Säcke. Ja gut, die haben schon pulverisiert. Fire! How far is it? Ja, so mehr. Die reißen alles ab. Come on, keep moving! Give 'em hell! Wie schaut denn aus? Krieg ich auch noch was? Charge! Storm the front! Fire at will! I'm hit! My God, I'm hit! Attack! Waiting for a new order. Ladies, neihalten. We've got a target! I'm hit! My God, I'm hit! Storm the front! Attack! We've got a target! No! Ja, so mehr. Allerdings haben wir die weg, okay? Bitte, wie schaut das aus? Ich könnt mal, warte mal. Einen Aufklärer. Der soll mir nachschauen. Man könnte ja, warte mal. Da mal flitzen, oder? Geht schon. Da sitzen sie drin, gell? Ja, Mann, wo fliegt der hin? Extra Runden. Scheiße, schön. Lauter Flammenwerfer. Oh Gott. Ja gut, Leute. Der bequemste Weg ist nicht, aber das wird schon. Let's go. I have to move on. Hold on, just a little longer. Schnauze, geh ummer do. Du, sag mal, hab ich Mörser? Net, gell? Ich krieg natürlich koane. Jetzt hammer do, was hammer do? Wart einmal. Yes, sir. Panzerbesatzung. All right, let's move. Wie schaut's denn aus? Kann ich besetzen? Scheiße. Das kann ich schon besetzen, gell? Come on. Come on, keep moving. Da rum dürft normalerweise sicher sein, oder? Hold on, just a little longer. Im Fall der Fälle. Außer meine Kollegen haben geschlampert gearbeitet. I have to move on. Geht schon, oder? How far is it? Dann sparen wir den ganzen Ärger. They've got their sights on us. Was sagt er? Gibt's Probleme? Nicht, oder? And go. And go. Da bin ich schon mal. Wie die grad noch draufgekommen, gell? Help is on the way. So, mal, scheinen Sie doch. Okay, let's move. Es sollte vielleicht einmal. Warte mal. Let's go. Come on, keep moving. Und wie schaut's denn aus? Gehst du da? What are your orders, Commander? Traut sich nicht. Here we go again. Ja, pass auf. Da ist allerhand los, gell? Die kannst ja eigentlich, warte mal. What are your orders, Commander? Pardon? Ja, hab ich den? Ja, hab ich nicht, gell? Normale Gewehrschützen hab ich natürlich nicht. Mit ein bisschen Reichweiten. Yes, sir. Come on, geh mir durch. Okay. Aber halt noch, gell? Okay, Buam. My men are perfectly trained. Attack! Na, bei uns, lock's mal an. Hallihallo. Oh. How far is it? I'm not supposed to stop. Vorsicht, die kommen. I have to move on. We're under fire! My men are perfectly trained. Oh Gott, schon wieder bei uns. Dieser Folter. Come on, keep moving! Hurry up! Move! Go! Attack 'em! That's impossible! They are shooting at us! Vorsicht, die brennen das Haus nieder. Ja gut, das wird schon hergehen. Go! Irgendwelche Verluste? Nicht, oder? What are your orders, Commander? What's up? Ja, pass auf. And go! Da ist er bei uns. Du, so mein Pflastermeister. And go! What happened? My men are perfectly trained. Ja, dann mach ich mal. Gleich mit dem da. Okay, Leit. Sanitäter in Deckung. Hold on, just a little longer. Ja, schaut emol noch. And go! Bissje was hammer noch. Attack! Halt, Deppen, geht her do. Here we go again. Oh Gott, die haben Under fire! Yes? They are shooting at us! Mörser. We've got a target! Ja, gut. They've got their sights on us! Scheiße. What's your order? Hurry up! Die gschissene Mörser, gell? Come on! Ja, Mann. Da haben sie's abgerissen. We need an order soon. We need an order soon. Da sind sie. Storm the front! They are shooting at us! Die Mörser haben wir schon mal weggebraten. Ja, pass auf, was steht noch? Da haben wir ein Fahrzeug. Aber ich glaub, das war's, oder? Tät ich sagen. Come on, keep moving. Ja, Barnes, auf geht's. I have to move on. Wobei, oh Gott, schön. Have you thought about it carefully? And go! Hallo, Freunde. How far is it? Aha, kommt ja. Here we go again. Ja, is Nazis, mir noch. Under fire! Come on, keep moving! Waiting for a new order. My men are perfectly trained. Schön draußen, die Deppen. Charge! Eliminate them! We're under fire! Bloody hell! I'm burning! No! We've lost blood. They've got their sights on us. Ja, Mann. Aber wo schießen sie? So. I'm getting hungry. Gottes Willen, du. Let's go. Jetzt hab ich allerdings meine Basis, gell? On my way. Ja, pass auf. Was haben wir denn da? Da haben wir Panzer. Schön, geil. Warte mal. Die könnte man doch eigentlich erobern. Everything's going as planned. Pass auf. Move it! Waiting for a new order. Come on. What are your orders, Commander? Yes. What's up? Order confirmed. They're shooting at us! Scheiße. Wobei, scheiß drauf. Da gehen wir schon vorbei. They're shooting at us! Seht das? Treffen eh nicht. They've got their sights on us! Meine Panzer hab ich. Hab ich da. Bis sie zusammenflicken. Wie schaut denn aus? Gibt er mehr? Ich kannt ja nochmal, wart einmal. Nochmal einen rundum schicken. Und den schicke mer. Pass auf, wo schick ich ihn hin? Schick mer do hinten. Okay. Orders? So, wie schaut's denn aus? Waiting for orders. Er is fit, gell? All right. Dann setze mer die auf die 4. Ja, pass auf. Sie lauern. Ja, Mann, do is nix, gell? Ja, gut. Keine weiteren Hinterlassenschaften, gell, von den Nazis. Okay, Leit, dann könnt ich eigentlich, ja, Richtung Zielpunkt. I have to get there. Oder wart einmal, ja. Die Basis is do hinten. Wie schaut denn do aus? I'm stuck. Was sagt er? All right. All right. Freunde, nochschauen. Vielleicht kriegen mer noch was. I have to move on. Ja, der Sanitäter, hä? What happened? Let me through! I'm a medic! Da hätt mer noch. Oh, schön, eine Pak. What's next? The path is blocked. Ja, is Nazis, wie schaut's denn aus? Habt ihr noch was für mich? Mann, schaut nix aus. Ja, gut. Come on, move! Probiert hammer's, gell? Attack! Yes? Everything's going as planned. Pass auf, dann nimm ich noch die Pak mit. Yes, sir. Die kannst schon brauchen. What's the order? On my way. Die anderen Saububen. Ich glaub, ich prügel die lieber weg. Bevor sie mit Unfug dreihen. Destroy 'em all! Yeah? They've got their sights on us. Go and get 'em! Waiting for orders. Was sagt er? Ein Flugzeug? Das nochmal aufklären? Nicht, oder? Tatsächlich schön. Ja, pass auf. Da hinten wird wahrscheinlich auch nix sein. Ja gut, ich schau mal da auf. Engine's ready. On my way. Go. Ich schatz emol, der Feind wird wahrscheinlich über die Bruck kommen, oder? Wie meistens. Da sollt ich vielleicht am besten meine Panzer Meine Pak. Okay. Stellen wir da hinten hin. We're on the move. We're on the move. Da könnt ich eigentlich, wart emol. Who's injured? Sie da, hä? Positionieren. Who's injured? Ja, wart emol, net der Sanitäter. I'll help you. What's your order? Meine Fallschirmjäger. Affirmative. Eine da.